Hunger strike mate choche junje pen kachesong pon along pherangke abitung atum pen kahumri dam. Pinpur dam-e Karbi Anglong along non malom tomon kejap ahir kangtangrak lake PGR lapen VGR along kedo phrong atum aphan tharle nangji pu kachesong atum choche junje pen kachesong hithi roi amteng tanglo. Kachesong atum choche junje pen ajok a-ok apran keheno saidelo. Bonta pini arni anta arleng kethe atum lamthe isi ta eviction mate ketharleji alam amatsi avedet ajok kachesong atum kachiru amekhri anap anpin aphi ta Karbi Anglong Autonomous Council kejari kethek keding atum karjulongle lapen ketheklongle chiplangdet. Tangte langsinang kachesong along klam along pen kepangrum dam abirta. Indefinite hunger strike. Indefinite hunger strike pulotangte lake non kachesong aphrang karjap development pen ke alang dak bang kep dolo. Alangtum koso angdeng nong dam sila bang ke dia isi kaphere tokok. Akaphere bang lahelo. Mo komane komane a-ok apar ito dak pen itum chelang un-edet pulotangte halaso apran halabangso achethe CEM pachirui unlang ma? Un-edetji. Neli ta un-edetji. Lasi lapu-an a-risk ke-en-edetji aphan neli ahin pen abangke CEM kehai aphan ta ning eklong pen choningrilo. Alam the-o-e aphrang, alam kethe-o-e aphrang, alangli dak arni hot pame, arni hot pame pen labangso achetai along vang-iknon. La-an arni la-an apor vangji pura than pachininon, lapen laso arni dak bang alangli vang-iknon. Kadokave arat aphan itum ta hangpo dak le chetong nang. Lapen CEM bang labangso arni rat athengno si alangli ningje dak nangpo. Komantu arni, komantu apor, koloso apor si eviction camp ji ma labang rat athengno phan dak nang. Kali pulotangte lapuson nangphan kaplok abang ke lake itum ta kroikre. Lasi dak chochepin pen kachesong atum aphan apran pedam thui aphi si bang pulotangte lake CEM kehai Tuliram Ronghang kachenam. Laso PGR ajoine komatne inut ta apran padam nang pu kamatha ajoine si lason keklemlo pu itum nangkok. Lasi mo nangpulo alam the-o-e aphrang aphrang alangli dak bang chulem. Lapen neli chetong pakar itu. PGR, VGR alongle non sub judice pusi pulo. Sub judice pulotangte court along chingsai bomlang, kachingsai jutjelang pusi pulo. Kachingsai jutje sek, kachingsai bom sek abangke eviction mate hem katharle abangke klemlongle pusi alangli pulo. Elomso apor neli kroidet puthot. Hem bang tharle longle pusi court pen pudetlo. Elomso apor neli kroidet. Ante la PGR arlo hala hithi kulat bang kosonsi pibomlo. Hithi kulat abangke Guwahati High Court pen ta dak tharle ri pupe. Ante pisi langdinglo. Dak ke katharleji kalisi hithi kulat abangke arni bangsi ihum humni le dam nangbatbom. Anta tharle le. Sai ta tiki bom. Thangthe. Government pen tovar me lang ta pibom. Ai bang. Lasi hala Guwahati High Court pen kekhang ke ahormu ta klemkle. Lasi hala stay order do pu ke lake kapathe tap pu abangke klangdaklo ke. Hala stay order avepin ahormu ta klemdet lote, klemkledet ke. Dak helo rat atum kachini nangji abangke Guwahati High Court pen stay order kipi ajoine le Karbi Anglong Autonomous Council atum eviction keklemkle kali. Aning kehanghe apotsi klemkledet. Kopi asonte dak hithi kulat tharle aji pulo tharledet. Lapen ethe kali ke dolang. Guwahati High Court aphan aman kipi ajoine si eviction klemkledet pu ta ethe ke dolang. Lapen neli karju atum lahelo. Jongsi Guwahati High Court aphan, Guwahati High Court aphan lapu-an aman kipi pulotangte kedamtang 2017 aningkan PIL, Guwahati High Court along PIL kipitang do, a PIL number 9/2017, 9/2017. Halabangso order along Guwahati High Court pulo, Karbi Anglong Autonomous Council atum voter list akechok, correct voter list, Voter list akechok kaselamji aphan aron pinchong nangji. Non ke chiklo jon throk kalilo, ningkan isi kalilo, ningkan hini kethom dam-et ta pini arni anta aron chelongle. Ante Karbi Anglong Autonomous Council atum Guwahati High Court aphan aman pipik putente chonghoi si ante pini ke aron theklongledetlo. Aron pinchong chelang pini arni anta. Pulo tangte dak ta angthek langdaklo. Karbi Anglong Autonomous Council pen Guwahati High Court aphan ta aman pisi labang nang langdak. Lapen ethe dolang Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum Karbi arat alam arjudordi. PGR arlo abangke keche kebe atum aphan tharle nangji pu abangke kadokave arat ta ningje hurlo. Dak abang eviction klemkle. Setame Karbi arong, Jilangso lapen Rongpangthir, la rong ni along ke inutnat a-Karbi ta eviction klem nangji, mate tharle nangji pu jok ta ningjeje. Jok ta ningjeje. Seta hadak abang tharle dampo. Pulo tangte angthek klang abangke Karbi arat alam ardi-et-e lapen arjudordi CEM akehai. Lahelo, lasi sihek pen pulo pulo tangte non labangso PGR, VGR alongle along Karbi Anglong Autonomous Council atum eviction keklemkledet ke lake Guwahati High Court aphan aman pipi apot kali, lake keklem kangtungte apot pusi sihek pen neli pulo. Daklo, song alam ta kali, dhorom alam ta kali, thang alam ta kali, khei lapen longri alam pulo ke mati di, laso alam ke klar. Lasi komatsi kejam ma, komat atumsi ane chikang ma, ai hui ta kachar hui alam ta avelo, ta, sihek kachini nang lalo, ining aningkan, thangthang achiklo, labangso Ejang Karbi Anglong along, PGR, VGR alongle along pen keche kebe kona mana atum aphan tharle vekji pu ke lake CEM Tuliram Ronghang akehai angho pen kebartang alam lo. Halaso kebartang alam aningkan ningkan damji ta kopi apotsi plengkledet ma pu abangsi non kali. Halaso lamchak lo, tharleledetlo, ante duklim nangpo. Duklim abang lo chokche ke. Lasi non laso arpu dengsi ajahak atum laso akachesong along jasemet athang pen japonlo, lapen ladak kachetongdun. Neli ha kecheng arni pen ta pulo. Ilitum kadokave abangke dak laso chochepin pen kachesong along ke kadokave mat abangke dak arui arui chochepin pen ke apot chepin tahai. Seta kachini nangji abang lahelo, dak kejapon dolo. Nangli lapen neli ilitum dak arni sile arni apor sile isi dak itum dolo nangpo. Aning pathedun nangpo. Hala abang itum klem unji. Lapen ha achar achar kedo atum sitame, methang methang adim pen sitame ningje un, ilitum ningje un. Neli puverlo non akai ke la-an sute kejoi thu harabar kai dolo. Mobile phone lapen ilitum along pherangke atum ta arong ke ta non ke dopet thak lo. Pulo tangte ilitum arong arong pen arong arong pen ave ningje nangpo. Laso a-PGR, VGR along pen kona mana atum aphan eviction klemkledet pen ilitum CEM Tuliram Ronghang lapen Council kachari atum aphan ining ingsam pi abang chepeklang ni. La chepeklanglo pulo tangte alanglitum along laso a-pressure dampo, alanglitum along laso alam ardi turampo. Setame laso eviction chunchedet, plengkledet setame ilitum abang a-CEM aphan tovar rakhom, okimung thonambom pulo tangte alangli kachemathaji abang lahelo, neli eviction klemkledet seta neliphan rat atum aning nang-oi kachemathabom. Lasi don atum ta abasu eviction keplengkledet, kechunchedet aphuthak ilitum ning dukpik, ning oipik, ning samun-e pu abangke, kachepeklang abangke akenangsot pusi neli anuttin, adontin, arongtin aphan neli abangke chuningrilo. Si dak kachesong aphuthak along abangke lahelo, ilitum kadokave dak chetongdun pen nangji pusi neli abangke chinilo. List kipi do. Non ladak nelitum along jasemet isi kepalong do, PGR, VGR, labangso phelangpi along. Hala Bokajan apart nelitum along jasemet per hadak kedo ke list kipi. Hala dak abang ke Jadop Rai Grant pu abangphu aphansi Karbi Anglong Autonomous Council pen hadak list pilo. Labangso list kipi labang ke kedamtang ningkan isi aphrang a list kipi kechethok jut-ik-etlo. Seta pini arni Karbi Anglong Autonomous Council pen ka-eviction aphan thangnat ta initiative kedeng ave lapen kachesik ta ave. Ningkan isi aphrang dolo labangso council pen list kachethok jut-etlo. Hadak langdamlo lapu tangte, Bokajan town along amat pini arni 10,000 plus, hala Bengali pen Bihari akhei atum hala dak do. Seta council atum abang ke pini arni hala Jadop Rai Grant along pen abang council atum abang tax nangtubom apor paralo. Lapu an along le kimi. Seta Karbi Anglong Autonomous Council atum methang jongjong ale aphan kachematha arni. Hadak pini arni kesung thepik alongsi do Bokajan ahavar tame lasi. Labangso aputhak tame nangtum tame ilitum sitame lamthe abang ke chepaklang bom nangji lapuson dopik Karbi Anglong angkang along lason kedamtang arni pen Karbi Anglong Autonomous Council pen list kipi lapen maram mareng aphan kapachok panangji adim pachenglok lapuson. Pini arni an sitame council atum kelang kepangthir ajoine ilitum Karbi Anglong arat atum si pini arni matha un-e pini kesung chetong nangkok. Kechokche pute itum Karbi si kechokche. Lapen nangkejong nang neli nangkethan nangtum khot kopi along. Hadak Methong Teron along sitame chiri pharo pho. Council along. Raj Singh Jain pu abangphu, hadak Karbi alongle, Teron arong alongle cherai pidet. Jo lapuson akesung thepik hangja. Lasi laso along ilitum jasemet pen mangke labangso kachesong abang ke jasemet PGR, VGR pulo longle ilitum kachesong chot nang kalilo ilitum angkangpi. Tangte pen Jadop Rai Grant pachenglok PGR, VGR pen Howraghat pachenglok. Lapuson Karbi Anglong Autonomous Council pen list kipi lapen lamdon kachethok apor kepatang dopik hangyanglo. Lapuson adim along eviction sitting abang ke ilitum sai nangne lapen chesong nangji lapen labangso Karbi Anglong Autonomous Council pen eviction pu abang chokche. Dak bang pen Hojai district. Ke-eviction kecheng aphan ilitum jasemet pen puan nang lamthe abang ke. Jongsi labangso lamthe nangpichot pen ilitum hala aphong aphong Karbi arat aphan nangchobai chot pen election kachepai aphan klem chot ilitum thang labang ke ilitum chechak masi chechak nangji pu abang si neli ahin pen nami lamthe chepaklang lapen labangso kachesong abang ke ilitum lapu-an si deng nanglang lapen jongsi Karbi Anglong Autonomous Council a-CEM Tuliram Ronghang jongsi labangso eviction thekthe lapu tangte arpu pen che-o nangpo. Jongsi eviction thekthe lapu tangte che-o nangpo. Lapen non Terangji along non labangso kachesong PGR, VGR pulo lapen Karbi Anglong along phelang kachesong pu labangso hunger strike kachesong abangphu bangphi atum. Kopine kesung keboi keboi Terangji along ani akan hot khetang dokok lapu tangte lapen komat abangphu ason ke eviction nangpar pen komatne aingleng sangho aphan jongsi komatne abangphu aphan jongsi kebeng jail kebeng dokok lapu tangte labang ke Karbi Anglong arat thurjot pen Karbi Anglong Autonomous Council aphan ilitum ahin pen kachesong thetan deng pen neli labang ke. Lakh alongle abang ke eviction the. Lapen thekthe lo lapu tangte eviction lo, jongsi eviction thekthe lo lapu tangte Karbi Anglong arat pen biya channel ni, lapen arpu pen che-o si, non hala keklem thek abangphu aphan paklem nangpo. Lasi neli jasemet pen labangso kachesong lapu-an si ilitum aphrang pon nang, lapen labangso eviction sitik ilitum Karbi Anglong alongle phelang, PGR, VGR pen puron kaprek kaprek alongle phelang, eviction sitik ilitum kachesong abang ke ington pangtang pon nang. Kardom. Longle patta jongsi ave. Kardom, alangliphan ilitum aphan jumesen kangam than potpo. Lasi non neli nangpathan pon kipi kangtungji. Lata alangliphan tame party amen pen kalilo, alang tame inut Karbi. Aw ka video pen alangliphan pipon, alangli men Rensing Rongphar, alangliphan si lam kejai pen apor pipo. 1951 aphi kevang, 1952 aphi atum aphan ke ladak abang ke land right pen chenglok patta anta ingthan lapo pusi nanglitum kaningje te. Tangte konatlo patta pini anta la ilitum patta abang pi pusi ingthan lapo pusi non anta patta pibom. Laso patta abang ke nangtum review kori thusi, lahai patta abang 1951 an kevang amonit kalima kalang abang ke nanglitum ladak abang ke verification pame. Alanglitum aphan verify nangpo. Neli inut lipso. Neli Hidipi. Bokoram Timung amekar. Neli longle, neli arli anta, nephu, nephi, nephusar, nepho, ne, non anta nehem longle patta avelang. Sitame, Atumi pini ladak sana chior chor. Pini ajui chior chor atum pini ke longle pa. Longle chenampo, hem chardon chardon chikim. Konat Karbi si kechokche. Lasi Karbi si kechokche. Karbi pakeng nang Karbi akhei atum. Neli kachiningri kangtung abang. Lacho dak neli kipu kangtung abangke ilitum aphan social media pen nangketerang kehap, lapen ke ilitum aphan law and order along nangtoi. Labangso akachesong abang konat het ta nelitum magistrate aphan nangtoi paksi pala. Office tame nelitum ke kopilo. Nelitum ke neli kaman pensi kachesong ma. Mate nelitum kopilo alo kedo ma. Nelitum aphan nangther nanghap nangne. Nanglitum vanglo, nangchingkilo. Nanglitum song throk. Nelitum aphan isi atum aphan. Atum aphan isi nangtum chingki hai pote. Lasi Tuliram Ronghang Karbi ma, Bihari ma, mate Bangali lo. Itum ke chuta chuche juna chuche. Jongsi Karbi pu tangte, Karbi akhei akemang, Karbi akhei, Karbi arat akachesong abang nangpapleng pisara ro. Ilitum akemang lalo. Jongsi nangpapleng pi thekthe pu tangte, nangli CEM Karbi Anglong, CEM apu pen Supreme Court pen ta kehaitang. All India PGR VGR ke election la Karbi arat atum ning sampo. Nangli jongsi klem thekthe pote, nangli kechengsi nangli arpu pen chetanglo. Tuliram Ronghang. Supreme Court kachethan tanglo, Supreme Court pen order dotanglo, All India ta eviction nangji puke. Lapen Tuliram Ronghang mate ilitum lama, Supreme Court along neli karju angtung. Page number 15 along nanglitum Tuliram Ronghang kiluk pik apot. Page number 15 labangso PGR VGR along eviction hai hedak ma. Jorlongle. Tuliram Ronghang kiluk pik apot pini. Non-tribal here Bihari Bangali aphan, non-tribal atum aphan. List ta longle patak pu hedak ma. Neli karju angtung. 15 alongsi. Lasi ilitum abang. Tuliram Ronghang akehai. Jongsi bang akhei nangli jongsi reset pu tangte, Karbi akhei atum ta kesong. Council aphan gift pidam nangkok. Sixth Schedule aron ateng pen. Lapen ke non-tribal aphan kedo-an nangli longle patta keron tang ladak, non ampu same, ladak longle patta pen than erno. Ajakong pi lapen prajin pen dak PGR VGR along le. Along council along nangli parai nangji. Nelitum akemang ke lahelo. Lo masi tokdaklo. Tuliram Ronghang kaningje permission lo. Social media along atheklong abangphutin, arat atum ta theklonglo, Karbi Anglong arat atum theklonglo. Kibirlo. Laso PGR VGR kachesong atum ke drama chok. Ove ko-an lo kachesong nang. Hala Bihari atum, muna Chonghan kaningje alam kaphere. Muna Chonghan aphan pilo nang drama chok. 5 crore. Tuliram Ronghang, nangli soto, nangli arat atum kachesong. Tender pini laso Songja po Songja pi atum kachesong. So tender abang cancel. Dak kachesong arat atum apharman chok. Kachesong kali Tuliram Ronghang. Amarsing Tisso MP akehai nangli chini tame. Thik ase, netum kroilo de. Subsidy dokok. Lake Karbi akhei apharman si kachesong. PGR, VGR, laso kachesong along si arlo. Tum dia ke puate. Private, nangli so ma alanglitum private Amarsing Tisso pu same, nangli so, nangli so tum same. Dak ke subsidy dokok, nangli so, nangli so tum. Lelo kalima. Subsidy dokok pune monit lelo. Pini ladak kachesong atum. Nonke hem chardon tang. Hala, itum Paris along kechokche ma. Utol Barbin along, abang ilitum kechokche ma. Drama chok pun ya hireke. Lasi ne puverlo, itum hala so Bangali atum inut bhai alam thek petang pen nangtum kaphere. Nangtum aphi phan jang ke kadang nangtum. Madu arle ke Karbi Anglong Autonomous Council kachari. Nang bango. Nangtum council pen. Nangtum chetherak nangji. Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum. Nangtum ta bango, nangtum ta MLA, MAC ta bango, abiak thik jang ek, abiak thik buk ek. Apa namu bak ek pusame nangtum. Non ni dak pini arni sungderan ta, hang Karbi kuning chethe, DC ta. Nangtum karjapi. DC ta nangning oneri ni. Karbi Anglong arat aphan tong, Karbi akhei aphan tong karjapi ma. Mem ta. Mate Bihari Bengali aphan si karjapi lo pusi neli nangtum horai Karbi atum. Lapu ke nangtum jongsi ahokpet Karbi ahok abido nangtum along. Nangtum jongsi ahokpet Karbi akhei apharman si karjapi pulote, Karbi akhei amen jongsi nangtum CEM keman, EM keman pulote, MP MLA keman pulote, pini ladak akachesong, laso arat kachesong, abo to nangpachun pi sera. Nelitum ke thiye tovar si dambomlo. Nangpachun, nangpachun pi pe. Lasi Tuliram Ronghang akehai. Nangli, nangli aling ningje tame. Bangla, nelitum ha. Kechengsi Karbi akhei aphan kami, Karbi akhei atum kachesong nangpachun pi. Nelitum abangke chiphere nangne, chiputo nangne, an achorap-pe nang ladak. Ajahak ove kimi atum bang. Lo an choche, lasi nanglitum vang an chorap-pe nang dak. Inut banghini ove kimi atum do. Chinuri kangtung bang lahenlo. Dak meme helo lo alam nangkarbok atum do pi. Hala so ove kimi atum apharman pen pisi pini labang arat atum ke ladak kachesong asong ya posong ya pini kachesong. Jongsi pathi de pathi nang, pareng de pathi nang. Mutum chilot ta kamen thu kamen ur dak nangpado nang. Angkong ke Kathar akehai kaningje ahut. Nungke joje joje bang ke lake indefinite. Hala so lam pusane inut banghini atum. Jongsi mana chimon he podang dena. Arjuna dak, Arjuna dak, Arjuna dak comment he pido. Setame ladak kachesong angdeng ke kehai pusitame, Bondit Sing Rongphar kehai pusitame, Pasar Sing Leng kehai pusitame, dak kedo-an asong apotun. Kachesong along lamthe kachepadang atum. Hala do man masi. Ladak asong api asong api kedo-an atum ta. Dak kachesong along klang along lamthe kachepaklang ke. Inut pen apharman kali. Ladak Karbi akhei apharman, Karbi Anglong along kedo barim akhei. Lamthe kaningje. Tangke nanglitum kopilo ladak kahai nangpo. Prapjin pen vangnoi lahenlo. Ladak ke politics alam ave. Absolute angni si ke. Kali laso angni si phurong si se itu. Kali mati, lasi nihang ke hu phurong nangne. Hai si nang. Hai kejok vang si nang. Lasi neli ke, la-an si nangkethan chotpo. Lapen ajat le nangrap ahut tame neli ke la nelam, lapen neli konat pen nangkedam, laso Nagaland damnon, Manipur damnon, Mizoram damnon, All India le damdethu, Gujarat le damdethu tame, Rajasthan dam tame, neli ke Karbi tangte Karbi pu aphan si neli ke kedam. Si kai si vet le poisa ne chepangrum pen ne chepakon tame, Karbi apharman. Lason si neli non dak ta nangpalidunlo. Lasi korte atum do dak, non ove kimi non leader kemanji atum ta do, lasi itum pen le japona akimi ahin. Lapen itum abang pilo po un-an le chikli thepi le lang tame itum chesai nangne, do thip nang. Lasi neli ke, neli voice ke kapan le det athe. Tame ilitum cherap rin pen itum pali ut. Lasi neli alam ke la-an si neli ington japor lapen kadokave ta chorolo. Lasi nongve neli dak si doji. Kote unte ako monon BJP ke dokok the. Dei. Piso ke yun lahai abang ya film lo. Sitame sai abang chunvek nang. Chunche tame 99%. Neli ke 99% le si kipiji. Athema 1% to God, itum kekroi do inut. Kali mati. Hala si nanglang. Cholo lo, kadokave ta. Neli aphan nangkedengpo, lapen neli lam pu ison dak le. Ardi kedo alam ningjelo, te nanglitum abang chethan nang tame, hem. Jipu jipu tame chethan nang tame. Neli ta lasonsi charlibomlo. Pini an ke rinponbomlo. Kardom. Choro alangliphan ta. Non ilitum along ove kimi atum pen action dun dun, si alanglitum tame. Ladak Karbi pu amen ke si alanglitum abang, si alanglitum aphansi lam kethani apor pilo. Alanglitum kachingrum pusi law and order lapen doctor atum isi na prescribe ateng lasi nangpi nanglang ateng lasi lapusi itum abang dunbomlo. Si halaso along pen Karbi Anglong Autonomous Council pini arni athang anat ta ardi ke nangpipon. Kardom. Kachingki athan ta lasi. Lang kachingki aphan pipolo la-an aphere ke. Neli men ke Atur Teron. Kachingki aphan pipolo la-an, Teron pulo kesang tangte rem ke. Dak itum Prilu jang kalang Teron pulo tangte ephong vangrai pen kachingki itum kedam po. Pini nangchetongdun kachingki jongsi pulo tangte ako jongsi vangji pulo tangte ekhai kesung abang than iknoi. Chetheklong si. Nani abang than iknoi. Nelitum laso aphan abang chesik pen le vangoi. Korte nani hok ingjir. Kedam amat nangvur pon chok. Mate nanglang pon rai hala kali. Gen Z. Lower Karbi Anglong, nelitum ove kimi la, student mate kaprek kaprek institute pen itum chingrumsi, ekhai kesung lo pu chechini, Karbi a-ok avi do. Nelitum ahin pen ke jasemet pet abang ke Karbi virlo pu chechinisi nelitum chingrum pen abang lo. Si kachiningri abang ke nelitum lapen abang solidarity laso dolo, pini nang ne support dunlo, nelitum ta nang lam kaningje, nang ason athek ko buke kali. Klem ra pen isi pen ansi lam tang nangpo, hala arju mesen mesen hala son ra. Nang ke lapen hala pu ini lam kethan pen areng mi pathur phok wan ke lam nelitum neli kethan lam thekthe. Lam kaningje puta pini non ason rat athengno pu, rat ahongjai puta pini si first lang, kechengsi lang, amat lasi kechokche kelele do-an ta korte ingjir lapen dak ili kachinghon, kachinghon, kachesong korte ingjir atum ta nihang nangji apu pusi chiningri do. National Party mang pen hin-et puta kali. Laso non ke ako lahai kache longle kevirlo pulo tangte,